এনে আমি তো মেইন তো FIR তো আমি সুমোটো লইয়া লাইছি। পুরা বাড়ি ঘর ভাঙচুর, ভ্যান্ডালাইজ থেকে আরম্ভ করে মালপত্র লুট, অগ্নিসংযোগ সব ওভারঅল মিলে সেটা আমি ইটা তো সব শেষ, মোবিলের প্লাস্টিকের ইটি সব শেষ। আপনার নামটা কি? আমার নাম সুমেন পাল। সুমেন। আপনি ইন্স্যুরেন্স নাই, ওই যে বাইক। এটার ব্যবস্থা করা হয়েছে। যারা FIR করছে তারা ওই জিডি এন্ট্রি করে এটা ওই FIR এর সঙ্গে ট্যাগ হয়েছে। সবাই যারা যারা দিয়েছে সবাই এটা ট্যাগ হয়েছে। এখন as per your investigation, আপনারা কোনো সাসপেকশন পাইছে কেউ কে? সাসপেকশন তো ম্যাম অ্যারেস্ট তো হয়েছে, সাতজন অ্যারেস্ট হয়েছে টোটাল। অ্যারেস্ট হয়েছে। হ্যাঁ, এটা কি আপনারা সাসপেক্টেড? সাসপেক্টেড এবং evidence, evidence arrest তো ম্যাম, হ্যাঁ, এভিডেন্স বেস ছাড়া তো ম্যাম অ্যারেস্ট করা যায় না, এবং এভিডেন্স ছাড়া অ্যারেস্ট করে কোর্টে দিলে সঙ্গে সঙ্গে বেল দেওয়া লাগবে। আচ্ছা, আর এখানের যে এখন ঘাতক করছে, যে আগুন পোড়াইছে, এটার কোনো সাসপেকশন পাইছে না? এটাতে ওভারঅল সব, এটা তো ম্যাম, ওই তারার মধ্যেই, এই সাতজন ধরেছে তারার মধ্যেই, কারণ কতজন, কতজন ধরছে? সাতজন। সাতজন অ্যারেস্ট হয়েছে তারার মধ্যেই। আচ্ছা, ওসি সাহেব, আমার প্রশ্ন হইছে, এখন যে আপনি বলছেন উইদাউট এভিডেন্স আপনারা ধরতে পারে না, as per the rule, প্রশাসনের মধ্যে। এখন যে সাতজনের মধ্যে এখানে যে আগুন আয়া পোড়াইছে, আপনার কি সাসপেকশন আছে? মানে দেখছেন, এভিডেন্স পাইছেন? এটার মধ্যে কোনো ডাইরেক্ট এভিডেন্স পাওয়া গেছে না, কিন্তু মেইন ইনভেস্টিগেশন করতেছে ক্রাইম ব্রাঞ্চেরও কিছু টিম আছে এবং আমাদের থানার যে সাব ইন্সপেক্টর আছে স্টিফেন জিয়াং, সে নিজে তদন্ত করে। পুরা দুইটা রুম শেষ। Chini media friends, nwng tini chini activities no coverage khlaimani bagwi nono hambai. Chwng on behalf of TWF wngwi tini Dhalai district Ambassa o phailaikha. O jaga thanai 23 tarikho Santi Bazaro chini civil society rokni kobokmung bai je bon dakokjakmani, a bonno rwksawi aro je incident wngmani, obono twi chwng tini spot visit khainani phailaikha. Chini bisingo tini tongo chini president Madam Monihar Debbarma, tongo chini Madam Doli Reang, tongo chini Madam Nandita Debbarma, MLA Raima Valley, tei chini o jagani chini TWF ni General Secretary Mary Debbarma, chini Central Member Resmi, Basobi, o jagani local leader, tei chini Topon, Sima, chwng jotono tongbaio, tei chini Joint Chairperson Sindhukona Jamatia, chwng tongo. Hingke spot visit khaikha, kwbangma destroy, mane destroy bolte abo pura 100 ni bising 100% destroy wngjak. A jaga both chini twma wanjwi, twma Tipra jotoni no aro destroy wngkha. Hingke as well as jara affected wngwi tongnai families, aborok bai chwng malaikha, borok bo belai kheno bwkhao tabuk kosto nanglaijak, bongni bwsai bwsa kharjak, naituklai tongo police rok hopung sapung, borok thulaimung chalaimung kwrwi. Hingke abo hai hinwi khwnawi chwng Dhalai SP tabukno chwng o jaga nongkhoro, SP bai kok salai phaikha, hingke without any evidence jate kebono ta romthung, hingke case no bai khe minimize khlai man, a kok rok chwng discussion khlaikha, hingke saimaya bo tam khaino, hingke chwng bono chini torof theke chwng bono request khlaikha jate elaka o shanti tonani bagwi tamo step nai man, abono nwng nadi, abo chwng request khlaikha. Jodi obo hai wngwi tongkha hingke, chwng bono just sakha, obo hai wng tongkha hingke, borok romnani naitugwi tongkha hingke, searching choli tongkha hingke, hor diporogo borokni, amjonotani nok jodi raid khlai tongkha hingke, abo wngthung wanjwi wngya khe chini borok, abo o jaga shanti kuno din bojai tonglak, a kok rok chwng bono sakha. Bo jotesto mane bujikha chini kokno, chini feelings bo bujikha, hingke tabuk bini uporo depend bo tam khlaino. Hingke tobe hingke shanti bojai tonani bagwi bo personally daityo nakha, chini bwskango no bini under ni OC rokno call khaimani chwng nukha. Hingke chwng asa khaio motamuti ghotona kisa to settle wngnai, haiphano tamung bwskang salo chwng abo clear khe nuknai. Hambai. Shanti Bazaro kisuta normal wngkha, kintu not fulfill, tabuk phano fulfill 100% normal wngya kho. Situation tabuk phano kiri koronglai tongkho, chini borok tini je public rok chwngno sarwkmani, thangkha hingke thangwi bazar rogo auto phano chalok thangkha, scooty phano chalok thangkha hingke romjago, abo hai hinwi borok sao. Hingke abo jodio chini SP abono ignore khlaikha, abono deny khaikha, abo hai kunu incident kwrwi tabuk normal totally hinwi sakha, haiphano chwng bono brief khaikha hai se. Je je borokni nogo hor diporogo thangwi raid khlaimani abo nok rokni family ni bumung rok chwng bono sakha. Hingke bo sao chwngno nainai, hingke abo tabuk totally bini uporo depend khlaio. Further bini activities ni uporo chini movement tongnai. Hambai.